Ai o le a tātou whaasoa I le finangalo le atua, e ala I le launga I le suafa o le tamā, le alo ma le angang pa ia. O le autu lea e tau whaamatalatala e le tusi pa ia po le tusi whaitau aso, I le nei fo'i tae ao whai mai. E whaalele ina I ao le lii, le uti uti o le tangata. Ina nei whaingata I lau sila sila, mana tātou whaitau I le ngangana. Ai a ou whaapupuina ma whaawhaingo fie o nau whaapea lea, o le atua na te whaatumu lo tātou ngau ngau. O le atua na te whaamalie le ngā lala o tātou wanganga. A e sirisila e tusi lea sa tātou whaitawina, mai le Isaia e 5:5. O lo ta oto ai na le fala fofola e le profeta o Isaia, se o tātou to te palava I le amatanga o le fofoanga a le atua I lo tātou wola. Pai mai le tala o lo aui ai e le atua po lana fofoanga le alofa I le tangata o le sini o lana whamoemoenga o lana fofoanga. O lo afifi e le atua I to tonu o le nafo I mataupu pe o na tawe Isaia lona alofa e le fatua o ia mo le tangata. Pai mai le whamtalanga I le amatanga, na whaia le tangata, o whaia ma le whatoanga, o na tuule iai e le tua, e pule ai le whatoanga, ma saoloto ai. A esi sila I ke nese, o lai whamatalatala umai, o la uma o le vao, o la au lafua, o la au aina, so se fungala au, so se fua o se whatoanga, wa uma o na tue le tua I tonu e tena, au wā le saolotonga o le tangata. Pai mai lea le whamtalanga, o manu vai wha, o manu whetolofi, o manu whelelei, e tausi ai le soifua, ma le ola o le tangata, po atamu. O na whai mai lea le mata upu e lua o le kenese, nai ai le whamtalanga whai mai, ua whai foi e le atua, le vai e tawhe I te tonu o le whatoanga o e tena, na te whasusu ina, ma whaatupu ina le whatoanga. O lo afi ai lai na, po au e le atua, lona anga le lei, I le tangata ina ia ola saoloto, e le aise mea e mativa ai. Pea na tātou whaitau loto le salamo, e luas fulmalton. Pai mai e le aise mea tātou te matiti vai. O lona winga la, o le whamoe moe o le tua, I lona tangata na whai. E le aise mea tasi, e whapea mai le tua, I nei foi moli mau, e whatau I te tonu o le whatoanga. O lona winga, e le whaia oe mau e le tua, tātou te whatau wina mai, se mea mai a te ia. Ai tātou te ola sa loto o mea o tua a mai e le tua e tausi ai lau soifua ma so vai vai. Lea lai whamatalatala I e Isaia. Ai sila la iai. O lau o toi tepa Isaia I le amatanga o le fofoanga ma le alofa o le tua. Ai ua iai me o tupu I le tangata ua le iloa I le tangata lana vai. Pai mai, ua le iloa lana suasusu, ua le iloa ana waina, ua alu e toi whatau mai. Aisea, le tawilo, ona ua anga sala o tangata. Ona anga sala o tangata o le whai mai lea o Isaia, le wala au lea le tua mo oe mau. Ina ia e toi sau, e avatu le vai, e ave fua, e le aise tau. E le fina ngalo le tua, ia whame o lo soifua ma so wola.
pe tātou te leanga, pe tātou te matanga e lana silafanga, o lo tumu i le tua, le sini o lana whamoe, lona anga le lei, ia tātou toe sauwhanga i lona malo. Ai wa vaila matato mata ia le Isaia. O lo ta oto ai na le finangalo le tua. E fa pa ona tupu ya atamu le amatanga. Fa mai sa fe so tai ma le tua. Sa o loto i le sosia o le tua. O le finangalo fo i le o le tua. Ia toi maua e lana whanau. I le ngata anga o le ola. Fa mai leo le fai tauna i le fai upu e wha. Fa uta e te walaau nu ese sa e le iloa. O nu ese sa lato le iloa oe. Lato te tau whetuni mai a te oe. O le ata, o le tau whetuni o le tangata i le tua. O le awhiwhi ai, le awhia mai o Jesu Keriso. E whawhei loa i lana whanau i le vani monimo. Whai mai e tau whetuni nu ese. O Iutaia, o le whai mai leo le apostolo, e le aise Iutaia, e le aise nuese, i le malo le tua. A e tasi tato uma, i lona anga le lei. Whai mai leo le whamtalanga le, e iai i. A whaila o whai mai Isaia, o le awhiwhi ina o le whinangalo le tua, po lana wafa wa au i mo oe, ia tato e oe le ola e whawawau, e whapewhea o na e oe iai. O le upu mua lai whao ngā i Isaia, i le whai upu e mua whai mai, sau i le tua. O mai i le vai, o to uma o e fia whainu. O mai, e a watu fua, o lona winga, le awanoa wa mai e le tua, e te alua i le tua, ina ia whamania e le tua, longa lala, ma lau fia inu. O mai la lasi whai upu e lua, lai whai mai ai Isaia, whalongo i le tua. Whalongo i le tua na e tau mawha lea i mea le lei. E tau ua lau whalongo i le whinangalo le tua, wa au mai mo i tātou, e taitaina ai le tātou soifua, ma le ola. A whapera tātou te whalongo, o le ngai au i ngā le upu ustai. Pe tātou te whalongo o tātou mātua, ua tātou whalongo fo i le tua. O i nā, whai mai le tāla le tuspaia, tātou te tāu ma mawhai i mea le lei. Tolu. Lai whai mai le whai upu e ono i le Isaia nai 5:5. Sa ili le tua. Iau pau sa ili le tua, manu o maua o ia. Auma na e sa ili le tua, na whai mai lea, iau wala au le tua, manu o lata mai o ia. Le toe awa noa mo le tangata, ua le inoa i le angasala, ina ia sang le tua, ma whaalonga i lona si whonga, sa ili ia te ia, ma wala au, ma nu o la ngona mai oe maa. Talo na winga le mea. Ao le taimi e whai mai e whio whatupu mai ai le tua, e le toe la ngona ina le oi ale tangata angasala. Ua umaro le taimi, o loa tātou iai le vai tau o le anganga pa ia, o le toe vai tau o le soifuanga, o le ola nei, e tapana ai le ola, ma sou malosi, ina ia tātou sa whanga i le malo le tua. Lona tali suanga, o lo whatali mai le vani monimo, pa o i le taimi o le sitianga, mo oe mao. Kai mai leo le tālaha, mātai o le sa tātou whaitaui. O le vāwenga na whai e Jesu e 5 whe tangata. Ai whai mai wa tau whe tuli mai tangata e sa ili Jesu. Ai sola Jesu i le vao. O lona winga o le whamtalanga, o le nā whai e tanu mia i nā, le isi whina ngalo le tua, a muia i tātou, pēa whai tātou te tau whe tuli, e sue e Jesu. O le whesili mo oe mau. O alu e sue Jesu. O le nai te sue au tupe. E mai le tala Isaia le whai mai, se ale mea mau ai, le ola, i mea le ola nei po mea ai, mea e te ti ngā ai,
O mea le tino nei e ti ngā ai lau soifua ma lau ola e te le maua fi le mu. Te maua e le mawhatia. Ai whai mai le tala e tau whetuli tangata ina ia muli muli ma saili Yesu. Ina ia lātou a ai ma maona. Te loa hoe me sili naona whaingatā e le ngā ruenga ke riso. E le tau whetuli le lalo langi e fia wa ai ma fia whaarongolongo ia fionga le atua e ia Yesu ai tau whetuli o le fia ai. Whai mai le whamtalanga a Yesu i ona au so. Ina ua whai mai ona so. Wa alu le aso. Tutuli la tau pe a wina i la tau. Ina ia whaatauni mea ai mo i la tau. Ua lewa le aso. Whai mai le tala Yesu. A vane e o pause mea ai. O loro winga le nā whamtalanga. O e maa ua le tangata ke usiano. Whaasoa le manuia o le tua. Ua ia te oe. Ina ia sapaya ma le lie ai nisi o fia maua le fionga le tua. O mai Yesu, o e avane ni me ai malatou. E lana whai o nau tu ina atu i la tau eo. O le tainga te alu ai a Yesu, e lana whai o na toi tu ua o e Yesu, ina ia e whano. Ua whai mai le whamtalanga le tuspaia, ua whetala Yesu a whai o te tuina atu i latou, e mauti noa, e whano lo latou soifua i le ala. Le sa o whai atu ai le amatanga. O le atua na te whaamalie lo ngā lala. Lo ngā lala whale nganga. O le mea nā laifi na ngā lo ai le atua. Ia tātou sa ili Yesu ina ia tātou maona whale nganga. Mai leo le tala, a leo so. E le ene tātou me aio i nek. A whai o le tangata o le tua, e te tatalo i le ao ma le po, e te launga i le upu o le tua i le aso, ma le aso, e te tau paulo na paia malono malu, a o lea lava i te whai mai, e le aise mea o ia te oe. E whapa i le tua ngai te au auna iei. A whai tātou te mori mawina, le atua na te whai a wabenga, le atua te le atua le te maua inga, le atua na te whaamalia inga o tātou manao. Ai sea tātou te whai mai ai, e le aise mea. O te manao e whai loa i a te oe, le atua le nai te au auna iai, o le atua e tumu, o le atua e mau, e le aise mativa o i a te ia. Ko mai lo le tala au so, ale au so. Le ini mea ait. E nā a wato a e lima mai a lau e lua. Ko mai e su a mai. O te mamau e whai loa i a te oe. Le asa mea iti iti wa i a te oe. Tāna e ave le tua ina ia mali e lo so. Whai se tau langa i le tua, ina ia whai e le tua se wawenga, e li liu ai lo so, ma mau ai le ola e whawawau. Te loa ele mea iti iti le nai ai. A reto mai e lua lau. O le a reto, e whamatala e le tuspa ia, e whamatala ai le to e tuo ke riso. O le a reto e whai mai le la au. O le saito e te tō, o na au mai le ma whausia ai le whalawa mata, se ia na whai ai leo le a reto. Ai whai mai le tala, o le ta oto ai nā, to tu. Yesu to tu. Ao ia e mua lau, o le ia e whamatala ina, o le tongiola na whai ai le tua. O loro winga la, o le mai titi wa watu e le tua ia te oe, o lau mani mau, i lana tongiola, ma loro to e soifua manu malo mai, e mola ai se nganga mo ia. Tātou pele sa i liane nganga i ni tupe. Tātou pele sa i liane nganga i so tātou poto. Oso tātou malosi. Ai tātou te sa ili le tātou mori mau. Yesu ke riso to e tū. Yesu ke riso na te pena ina le tongi ola mo oi mau. E ala i lona maliu.
Ai na soifua manu malo mai e pei o fionga le tua. O i lato uma e toi tonu na maliu Yesu Keriso ma toi fatuina le tama o whanau na le tua. Si mea iti le nā nai a te oe. Tau i le tua, ma tu i le tua o lau mori mau lea moia. Yesu toi tu. Yesu tong yola. Na maliu mo au. Ina ia mamama mangalo au sala. O no au sa whanga ai lea i le ola e whawau. Whamele tala Yesu. Ta oto ai. Lona winga o le tala Yesu. Whaunga le tofi wa ia te oe. Whaunga se mo le mau wa ia te oe. E te alu e tufa. Tufa i lawa inga. Tufa i o uso. Tufa i lawa kalesia. Tufa i le lalangi. Lea. Le moli mau o Yesu Keriso na maliu. Au o toi fatuina mai e le tua. A mai le tala le tusi. Se fulu ma le lua ato tutum. O lona winga o lo taoto ai nā. Le tumbo o le tua. E lama fai o na mawai. E tumu i le asa ngafua. Se e o i le asa sa. O taimi uma o tato wola. E tumu a le tua mo oi maa. Ia whato tua i le tua, na te whatumu ina oe, e peo na ia whina ngalo ai i lana whanau. Moni mau Yesu Keriso, o le na whaia le tongi ola mo i tātou. Moni mau o ia o le whaola, o le ala o le tua soifua, na whia mai na ia maliu, i le sa tau, ma tuina o le tingu pa ia i le tunga mau. Se ia toi whatuina mai e le tua le tamā, o lou pale na, o lou sauwhanga na, i le mālo wa ia tāpe na ina mo i tātou. E mai leo tū o whiliwhilia. O le tua na te whatumu lo tātou ngau ngau. Te leo na tātou manatu o tātou e leise mea. E te leo na tātou manatu o tātou ola whale nganga e ngā lala. Pei tai whai mai le tala Isaia, sau i le tua. Whalongo i le tua, saili i le tua, walaau i le tua, o na atoa leo le tātou ola, i le tātou wāwhea ngai, ma le tua soifua. O mea uma lava, e tātou te whalongo i le tua, tātou te walaau i le tua, tātou saili i le tua, pe a whai tātou te mai i le tua. O lona winga le tala, e lona whai na e walaau i le tua, pe a whai e mamai leo soifua, ma le atua. Ma i se e sau. Sau le vai e maua fua. Sau le ola e maua fua na fia mai ma le atua. Le oina ma le sua susu o mea mata ngō fie na fia mai ma Keriso ma oe mau. Se ia o ina whaapale ina i tā ua i le ola e whaavavau. Whaavavau lava. Amen.